14 hal yang bisa teman-teman jumpai di Kupang dan tidak ada di Ambon, dan sebaliknya. Ini pengamatan menurut beta, teman-teman yang berpendapat lain bisa komen di kolom komentar. Yang pertama, di Kota Kupang teman-teman bisa jumpai lebih banyak ATM mini daripada ATM biasa. Dan di Kota Ambon, ATM mini ini paling jarang untuk katong jumpai di dalam kota maupun di pinggiran kota. Beda dengan di Kota Kupang, setiap sudut jalan, kalo katong jalan pasti katong jumpai ini petak biru persegi seperti ini di pinggir-pinggir jalan. Kedua, perbedaan pada bemo atau oto penumpang. Kalo di Kota Kupang, tujuan itu ditandai dengan angka yang ada menunjukkan lampu 1, 2, 3, dan seterusnya. Tapi di Ambon, tujuan itu langsung ditulis dia punya asal seperti Benteng Atas dan nama-nama tempat lainnya. Ketiga, di Kota Kupang ada gereja Huria Kristen Batak Protestan dan itu tidak ada di Kota Ambon. Keempat, di Kota Kupang dan sekitarnya, setiap sudut jalan itu katong bisa jumpai pohon tuak, pohon koli, atau pohon moke. Dan di Kota Ambon katong tidak akan pernah ketemu pohon koli atau pohon tuak atau pohon moke. Kalo di Kota Kupang banyak pohon koli atau pohon tuak, pohon moke, tapi di Kota Kupang beta tidak pernah jumpai pohon mayang sama seperti di Kota Ambon. Kelima, di Kota Kupang katong tidak akan jumpai kemacetan sama seperti di Ambon. Kalaupun ada macet, pasti ada alasan seperti demo atau karnaval dan sebagainya. Tapi kalo di Ambon, setiap pulang jam kerja atau setiap pergi ke kantor itu pasti macet. Keenam, di Kota Kupang katong sering temui cuaca gelombang tinggi disertai angin ribut seperti ini. Tetapi kalo di Kota Ambon, karna di dalam teluk, jadi jarang katong jumpai cuaca seperti ini. Tujuh, di Kota Kupang katong bisa jumpai rumah makan daging babi itu dengan sangat gampang, karna di setiap sudut jalan itu pasti ada rumah makan yang jual daging babi. Tapi kalo di Ambon itu jarang-jarang baru katong jumpai rumah makan yang menjual daging babi. Ini teman-teman, nah, seperti di Kupang ini katong paling gampang temui, tapi kalo di Ambon itu susah. Itu pun yang jual kalo tidak orang Toraja berarti orang Cina, dan orang asli Maluku sendiri itu jarang-jarang baru jual daging babi. Bagaimana menurut teman-teman dong? Delapan, Rumah Sakit Umum Daerah Kota Kupang namanya adalah S.K. Lerrick atau Samuel Christian Lerrick. Itu kalo dilihat dari marganya adalah marga dari Maluku, yaitu tepatnya Pulau Kisar. S.K. Lerrick adalah wali kota Kupang yang menjabat dari tahun 1986 sampai 2007. Kalo di Kota Ambon, katong tidak akan jumpai wali kota dari NTT atau nama tempat gedung itu dinamakan dari nama orang NTT. Kalo ayah dari S.K. Lerrick ini aslinya dari Kisar dan ibu dari S.K. Lerrick ini marganya Laisina, asalnya dari Hulaliu. Sembilan, kalo di Kota Kupang katong akan banyak jumpai apotik K24 sama seperti di beberapa kota lain. Tetapi di Kota Ambon katong tidak akan pernah jumpai apotik dengan nama K24 ini. Bagaimana menurut teman-teman dong? 10, kalo di Kota Kupang temui bapa mama pigi di kantor pake sarung tenun seperti ini itu sudah jadi hal yang biasa karna ini bagian dari budaya adat istiadat. Tapi di Ambon tidak pernah katong jumpai seperti itu. 11, di Kota Kupang ada mall dengan nama Transmart milik Chairul Tanjung dan di dalamnya ada Trans Studio Mini, dan itu tidak akan pernah katong temui di Kota Ambon. 12, beta di Kota Kupang beberapa kali jumpai bapa mama dong jalan jual nyiru seperti ini. Tapi di Kota Ambon katong cari nyiru di pasar juga sudah susah. 13, di Kota Kupang, di pasar maupun di jalan-jalan itu banyak katong jumpai tempat atau orang-orang yang jual kayu bakar seperti ini. Tapi kalo di Ambon katong cari kayu bakar yang dijual seperti ini itu sudah paling susah skali. Atau kalo teman-teman di Kota Ambon ada yang tau tempat jual kayu bakar, tolong komen dolo. 14, di Kota Kupang orang-orang rela antri seperti ini hanya untuk membeli tahu. Tapi di Kota Ambon, katong tidak akan pernah jumpai hal seperti ini. Itu tadi 14 hal yang beta jumpai di Kupang dan tidak jumpai di Ambon atau sebaliknya. Terima kasih teman-teman sudah ikuti beta pung video sampai selesai. Jang lupa like, jang lupa komen, jang lupa follow bagi yang belum follow. Tuhan memberkati.